إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Хириял диналъул вацал, нилъеца цебесеб рузманалда бицана даимго тӀадчӀей гьабизе, цинги чияс гьитӀаса бажарулеб кигӀан дагь бугониги, дополнительный цинги суннатаб хирияб гӀамал тӀадбуссизе ккеялъул, гьелъул хиралъиялъул бицун кӀван нилъеца тӀубараб хутӀба. Иншааллагь, жакъа бицине буго гьел тӀадроссе мустахӀикъаб, цинги жиндир цӀикӀкӀун кири щолеб, дагьаб гӀамалги гьабулеб, амма цӀикӀкӀун кири щолеб, тезеги жиб рекъараб гьечӀеб, цинги гьединал гӀамалазул бицине буго, иншааллагь, жакъа. Диналъул вацал, мах гӀандин фаризаяб каки бан тӀас, цинги чи вукӀизе данде кколаро, диналъул вацал. Нилъеда лъаларо, какилъан нилъеда лъалареб нукъсанлъи ккола. Нилъее лъачӀо кӀочон хутӀула ракагӀат, цӀаличӀо хутӀула, цо гьадин хутӀула, цо додин хутӀула. Гьединаб нукъсанлъи хутӀидал гьеб бацӀцӀалъиялъе букӀула, диналъул вацал, какда цере хадур гьалел ратибатал. Гьединго, диналъул вацал, къоялъ, тӀубараб къоялъ нилъер гӀезегӀан мунагь ккола, цоял дора уна берал, цоял гьанив уна берал, цояб доб бихьула, цояб гьаб бихьула, цояб рагӀула хъулухъ гьечӀеб, цояб хъулухъ гьечӀеб бицула. Цинги Аллагьас абуничӀищ хъале, хӀакълъунго лъикӀал гӀамалацила квешал гӀамал инзарулила. Гьединаб жо нилъеца гьабураб мехалъ тӀубараб къоялъ, нилъеца гъоб гьабураб мунагь гӀисинаб бугониги, доб мунагь чурулеб цадахъго гӀамал букӀине ккола нилъеца гьабула. Нилъеца гӀемер мунагь гьабурагӀан цӀикӀкӀун гӀемер гӀамал гьабизе нилъее Аллагьас гьамуначӀо гьединаб. Нилъеца гьабураб мунагьалъ гурони, нилъер мунагь гьабураб, цинги мунагьалъул гуро, гьеб кигӀанаб мунагь бугеб нилъеца гьабураб жо, гьеб жо гурони нилъее хъваларо. Амма нилъеца гьабураб гӀибадат, дополнительно хирияб, гьелъие цинги бищун дагьабги 10 нухалъ нилъее цӀикӀкӀун ажруги даража хъвала гьелъул, ихласаги жегиги нилъер ихласалда рекъон 60 нухалъ щвезегӀанги жегиги цӀикӀкӀизе гьабула. Гьелъ, диналъул вацал, гьабулеб жо дагь бугониги, дополнительно гьабулеб жо каждый бусурманчияс букӀине ккола тӀад босараб, толареб. Ай, чара къосараб мехалъ толареб. Фарз гӀанди букӀуларохъо. Фарз буго нилъеца бецӀунги толареб. ХӀатта гьединал ратибат гӀанал, витраби гӀанал, гӀалимзабаз рихьизарун, диналъул вацал, гьел какал нагагьлъун нилъеца постоянно ралелги рукӀун, цинги хадув рачӀого нилъее цо кьижун кканани, я гьадин кканани, бецӀизе хиралъин бихьизабун буго. Ай, тезе ругьунлъичӀого чи. БецӀизе. Гьелъ, диналъул вацал, гьединаб дополнительный нилъеца гьабулеб нафилал абулъа, суннатаб хирияб гӀамал, гьеб сабаблъун ккола Аллагьасе нилъ рокьиялъе, Аллагьас нилъ цӀуниялъе, Аллагьас нилъее квербакъиялъе. Гьанже хӀисаб гьабе, диналъул вацал, цо пуланав чиясул, цинги цо хӀукуматалъ цо рес бугеб, бечедав чиясахъ лъикӀаб связь бугилан, цинги гьев чи кинги хьвад вукӀун росулъухъе. Ай, щиб ккананги гъос проблема решать гьабулеб букӀун досул. Досул уралеб букӀун росулъ жоялъул. Цинги гъосда мугъ чӀвай букӀун досул. Гьадин дуниялалдаго гьедин нилъер гӀадамазда нилъер поддержка гьабулеб, гьунар бугел чагӀазда гьедин мугъ чӀвай букӀулеб, гьелги нилъги рижарав Аллагьасул нилъеда, цинги Аллагьас абулеб буго, Аварагасул хӀадисалъ буго, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебе хӀадисалъ жаниб цебесгун бицичӀого рес гьечӀо, «Ман гӀада лия валиян, факъад азантугьу билхӀарби», абулеб буцин тӀоцебе хӀадисалъ жаниб. Щив чи вугониги жинца жиндир валиясда тушманлъи гьабурав, гьесие зарал гьабурав, Аллагьас абулеб буго жинца гьесулгун рагъ объявить гьабулеб бугила. Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьасул вали щив вукӀулев? Аллагьасул вали вукӀине ккана, диналъул вацал, кӀудияб такъиягицин халатаб хагӀатаб бугес тӀадаб букӀуларо. Бокьарав чи вукӀине бегьула Аллагьасул вали. Нилъ ракӀалда раккунчӀо. «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум», – ламу Аллагьас. ХӀакълъунго нужер бищун хириял Аллагьас цере ругила, бищун Аллагьасдасан хӀинкъулел. Нилъ ракӀалда раккунчӀо, диналъул вацал. Чамги чи нилъее цин гьадин тӀад балагьун кколев чи, гьадинго цинги, нилъее жиндир рукӀа-вахъиги гӀамал лъаларев чи, гьев чи вацибе Аллагьасул вали, гьев чи вацибе дудаса гинускунахъе Аллагьасдаса хӀинкъулев. Щай, нилъее, киналун чагӀи нилъее цебе биккуларо гӀадамаз хӀал. Аллагьас жинди-жиндир бакӀ, жинди-жиндир ситуация ккун биккун каждый чиясул хӀал, гъоб хӀал биккараб мехалъ, гъоб хӀал бикки борхун букӀине бегьула нилъееги лъачӀого. Гьедин Аллагьасдаса хӀинкъулев чи вукӀула Аллагьасул вали. Гьелъ, диналъул вацал, гӀадамазда жо абизе, нилъеда ракӀалде ккараб жо сабаблъун гӀадамазда жо абиялдасан цӀунизе ккола нилъ, нилъецин нилъер кӀалал. ГӀадамазда нахъа жо ракӀалде ккеялдасанги цӀунизе ккола. Амма цо жо явна цо чияс мекъаб жо гьабула, бикъула, бахъула, гьекъола, зина гьабула бикарана, гьеб жо буго, диналъул вацал, уже чӀезабизе кколеб, бицине кколеб, тагӀзир гьабизе ккан тагӀзирги гьабизе кколеб, цинги гьабизе ккан тамихӀ, гьабизе ккан тамихӀги гьабизе кколеб. Амма гьечӀого дуда ракӀалда цо жо ккола бугилан, дуда ракӀалда ккараб къагӀидаялъ букӀуларо. КӀиабилеб гьанжани абулеб буго Аллагьас: «Инналлагьа», хӀакълъунго Аллагьас, лакъала жинца абуна: «Ва ма такъарраба илайя гӀабди бишайин ахӀабба илайя мимма ифтарадту гӀалайгьи». Цо гӀаги жоялъ, цинги жинда аскӀов гӀагарлъичӀила жиндир лагъ, жинца фарз гьабураб жоялдалъун гурого. ТӀоцебесеб очередь фарз букӀул, диналъул вацал. Кинаб дополнительный, кинаб хирияб батаниги суннатаб жо, тӀоцебе фарз мухӀкан гьабизе ккола чиясе. Ай, Аллагьасе гьеб бу бищун нилъедасан тӀоцебе къваригӀараб жо. Нилъеда Аллагьас тӀад гьабураб. Гьеб тӀад гьабураб жо нилъее сундуе гӀоло гьабулеб? ТӀоцебесеб очередь нилъее тӀад гьабураб жо тӀубаялъе гӀоло, кӀиабилеб гьелъул кириги щвезе, лъабабилеб гьеб гьабичӀо танани гьелъул нилъее гӀазаб щвечӀо бугезе гӀоло. Гьелъ цин тӀоцебе нилъеда фарз гьабураб жо мухӀкан гьабизе ккола каждый чияс. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «Ва ма язалу гӀабди ятакъаррабу илайя биннавафили». ТӀаса инзечӀила, тӀаса унарила лагъ, жинда аскӀов гӀагарлъулев дополнительно нилъеца гьарулел суннатал жалаздалъун. Гьев ин гьедин тӀаса инчӀого гьел гьарулеб бугила, «хӀатта ухӀиббагьу», дие жив вокьизегӀан. Ай, гьедин постоянно тӀад чӀун гьел суннатал жал гьарулел ругони, Аллагьас абула гьев чи жиндие вокьизе вугила. Амма цинги, «фаиза ахӀбабтугьу», дие гьев вокьидал, «кунту самгӀагьу аллади ясмагӀу бигьи». Гьесие рагӀулеб слухлъун, гьеб рагӀулеб слухлъун жив вукӀизе вугила гьесие. «Ва басарагьу аллади юбсиру бигьи». Бихьулеб берлъунги жив вукӀизе вугила мехесие. «Ва ядагьу аллати ябтӀишу бигьи», гьесда кьабулеб кверлъунги жив вукӀизе вугила гьесие. «Ва риджлагьу аллати ямши бигьа», жив вилълъанхъулеб хӀатӀалъунги жив вукӀизе вугила. «Ва ла ин саалани», амма щибила абураб жо буго гьеб, диналъул вацал? Гьеб буго, диналъул вацал, Аллагьас цӀунила цинги гьесул хъулхъачӀеб жо рагӀиялдасан, хӀарамаб жо рагӀиялдасан гӀундулги, хӀарамаб жо бихьиялдасан, хӀарамаб жо хадуб балагьиялдасан бералги, хӀарамаб жоялда иналдасан бохтулги, хӀатӀалги, хӀарамаб жоялдалъун, хӀарамаб къагӀидаялъ зулму гьабун кьабиялдасан кколалги. Гьедин Аллагьас цӀунила гьесул гьел киналниги лугбал. Ай, Аллагьасул квербакъиялда жан, Аллагьасул нусраталда жан вукӀила цинги гьев Аллагьас вокьарав чи. «Ва ла ин саалани», сунда бицун букӀана цо связь бев чиясул гьелъеса, жиндир гьунар бев чиясул. Ай, гьелъе цо жо ккараб мехалъ гъосул гъоба звонить гьабулехъо, гъосул вопрос решать гьабула. Аллагьас абулеб буго, гьедин жинда аскӀов гӀагарлъиги гӀагарлъун жиндие вокьараб мехалъила, «Ва ла ин саалани ла угӀтӀияннагьу». Гьес жинда гьаранани, гьев жинда обращаться гьавунани, гьесда гьесие кьезе бугила мехалъ. Ва гьес Аллагьас абу, цо определённый кьезе бугила, определённый кьезилан. Кьезе бугилан магӀна буго, щиб гьарани кьезе буго Аллагьас гьесие. Гьединаб вокьулеб Аллагьас, гьединаб макъамалъ вахидал. «Ва ла ин истагӀазани ла угӀизаннагьу». Гьес жиндасан цо жоялдасан цӀуне гьарунани, ва Аллагь, гьаб жоялдаса жив цӀунейилан, цеялдаса гьев цӀунизе вугила. Бухарияс мисал хӀадис буго, диналъул вацал, гьеб. Гьединаб Аллагьас рокьулеб макъамалда рахула, диналъул вацал, гьедин суннатал жалазда дополнительно нилъер тӀад гьечӀеб суннатал жалазда нилъер тӀад чӀей гьабидал. Гьединго цинги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Щал чугу ругониги, жудоца яхӀ бахъун, жудоца яхӀ бахъун, цӀакъ бахъун, Аллагьасда жал унел, Аллагьасда жал гӀагарлъулел, Аллагьас абулеб буго, жинца гьел чагӀи тӀуритӀичӀого теларила. Ай, жинца гьезие квербакъила, жинца гьезие нух малъила. Гьедин Аллагьас жинца квербакъичӀого теларила абулеб буго, жинца яхӀ бахъун Аллагьасда жив инзе гӀагарлъарав чи. Гьедин, диналъул вацал, цо къоялъ вайз вачӀун чияс яхӀ бахъула, цо къоялъ вайз вачӀун, гьелъе дада хисуларо чи. Дагьа-дагьаб босун, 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 цо тӀа босана цо жо, гъоб мухӀкан гьабуна. Гъоб мухӀкан гьабуна, лъагӀалалъ чӀечӀо гьабуна. ЛъагӀалалъ чӀечӀо махалъ уже чияс мухӀканлъул гъоб. ЛъагӀалалъ чӀечӀого дополнительно цо гьитӀинаб гӀамал гьабураб махалъ, гьеб чияс гьечӀи хадинго просто бихьиб жо ккола уже. Щай уже ругьунлъул черх гъосда, валда ругьунлъул. Гьеб мах ракӀ бачӀо гъоси цо дагьаб. Гьеб кӀияб лъагӀалалъ после Рамазан байбихьула цоги цо дагьаб тӀад босе. Гьедин тӀад босула, босула, яхӀ бахъула, вукӀула чи, диналъул вацал, гьадинаб макъамалда щив щвезегӀан, Аллагьасда жинца гьарараб мах, Аллагьас жиндие жавабги кьолев, Аллагьасдаса цӀуне гьарараб махалъа, Аллагьас цӀунизеги цӀунулев. Ай, Аллагьасе вокьулеб макъам. Гьеб буго, диналъул вацал, макъам, беццараб макъам нилъее дуниялда бугеб, нилъеда дуниялда Аллагьас нилъее бихьизабураб. Гьедин нилъеца яхӀ бахъула букӀиз ккола, диналъул вацал, тӀирин нилъецаги гьабичӀого, нилъеца рукъу жани цӀакъ лъикӀ букӀизилан. Дуниялалъул магӀишатал жан, иш-яшавал жан лъикӀ букӀизе, цинги хӀарам жоялдасаги нилъ цӀунун рукӀизеги гьедин букӀуларо, диналъул вацал, гьединаб жо гьечӀо. Гьал аятацги, гьал хӀадисацги, гьал аварагзабацги нилъеда малъун буго, нилъер дин ад-динул гӀамал. ХӀалтӀун, нилъес гьабиз кколеб гӀамал бугеб гьаб дин, жани. Нилъес гьабиз кколеб жо буго гьаб. Жив мусулманчи вугилан амму, рукъу бегиз бегун вукӀи жо, гьеб жо гьечӀо дин, диналъул вацал. Жив мусулман. Къавл вал гӀамал. Гьеб жо ккезабун букӀи, кӀиябго цадахъ чӀезабун буго. РагӀиги, гӀамалги хӀалтӀи цадахъ бугеб. Кинги рагӀи, диналъул вацал? Шагьадат битӀичӀо. Кинаб гӀамал гьабунаниги чиясул къабул гьабуларо. Цинги гьебго къайда шагьадат битӀиялъулги гьесие гӀезегӀан гӀалимзаби руго пайда гьечӀила абурал, жинца тӀире гӀамал гьабулачӀунани. Гьеб буго, жинца жив бусурманчиги вугил, амма жив исламалда нахъвилълъун вукӀа абурчӀо. Исламалда нахъвилълъичӀев чи бусурманчи кинги вугил. Бищун цебе, диналъул вацал, чияс жиндие мустахӀикъаб тӀад босе ратибатал суннатал какал руго, диналъул вацал. Щай гьединги гъодинги чияс фаризаяб къо щов как баз ккола. Гьелъие гӀоло чияс чуриги гьабиз ккола. Гьелъие гӀоло чияс цо вачӀун машгьида вачӀула. Гьелъие гӀоло чи какде какилчӀода вахула гури чи. Гьелъ ратибатал цинги гьеб буго бищун мустахӀикъаб чиясе тӀад босе. Гьелъ щиб буго нилъее? Бищун тӀоцебе гьелъул пайда буго нилъее, нилъер фаризаял какал жан ккараб нукъсанлъи гьелъ бецӀул, гьелъ бацӀцӀул. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من صلى في يوم وليلة 12 ركعة», щив чи вугониги сардилъги, ай, сардиб буго, букӀа как барас буго, гьелъиги сардиб букӀулеб. Гьеб радалги сардилъги, ай, общий къайдалъ, гьеб 12 ракагӀат жинца барав чи, «بني له بيتا في الجنة», гьесие баз бугила, диналъул вацал, алжанал жани рукъ. Нилъ гьаниб дуниялалда гӀумер хъат локӀун, нилъер цо рукъги рекъезаб мухӀкан гьабиз бажаруларго. Гьеб битӀун мухӀкан гьабун кколеб махалъ, гьеб мижан житазе дугили лъечӀи нилъ лъазе тала уре так-таки. Гьеб чамги магӀишат гьаниб тун аралги руго гӀадамал. Инарилги руго. Аллагьас абулеб гьаб 12 ракагӀат дополнительно тӀад чӀей гьабурав чиясда, жинца гьесие даиман алжанал жан рукъ баз бугила. Щиб хабир 12 ракагӀат? أربعا قبل الظهر. Къалу какда цебе ункъо ракагӀат, кӀиго ракагӀат буго суннатаб как. وركعتين بعدها. Гьелда хадуб кӀиго ракагӀат. وركعتين بعد المغرب. МакӀачӀу какдаса хадубги кӀиго ракагӀат, وركعتين بعد العشاء. Буго какда хадубги кӀиго ракагӀат, وركعتين قبل صلاة الفجر. Рогьалил какдаса цебеги кӀиго ракагӀат. Бищун цӀикӀкӀанани цо ракагӀат чияс кӀиго минут жан бал. Гьеб 12 ракагӀат, диналъул вацал, гьеб буго 24 минут. 24 сагӀат Аллагьас нилъее кьураб махалъ. Гьеб 24 сагӀат Аллагьас нилъее сахлъиги кьураб махалъ. Гьелъие гьенжан цӀаз хӀукерги кьураб махалъ. Гьенжан кваназ цин нилъее ризкъи кьураб махалъ. Гьеб 24 минут нилъего алжана жан рукъ базе гӀоло нилъее кӀоларе гьеб нилъее биччазе. ГьечӀого гьеб кӀудияб тамашаб жо. Сутка жан 24 минут. Цоги жо тӀад босичӀони чияс цояб жо гӀаги тӀад босанани. Гьелъа божизеги божун, искренне чияс гьеб жо гьабунани, нилъер гьелъа гӀакъидаги буго, нилъелда божизеги божула, Аллагьас нилъее алжанни духъ къачӀан букӀиялда. Щай гьаб жо буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб общий къайдалъ ратибатазул бугеб хиралъи, диналъул вацал. Гьадин тӀубарал киналун тӀад росичӀониги чияс, хотя бы гьенив гьоркьос цо-цо гӀаги тӀад росизе ккола. Гьедин гӀаги ругьунин абиз ккола черх. ГӀайшаца бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьа, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, аварагас амунла, ركعتا الفجر, рогьалкатас цебе балеб гьекӀиго ракагӀатила, خير من الدنيا وما فيها. Дуниялалдаги, дуниялалда жаниб бугебщинаб жутӀасан лъикӀаб бугила гьеб кӀиго ракагӀат, рогьалкатас цебе балеб кӀиго ракагӀат. Гьеб буго 4 минут. Бищун дагьабги. Бищун гӀемер. Гьеб даже 2 минут гьежеги балагье чияс. Гьанже хӀисаб гьабе жакъа, диналъул вацал. Дуниялалдаги дуниял бищун жого дуе кьураб махалъ, мун кинав рес бугев, цинги кинав гьунар бугев чи вукӀулев. Гьелдасанги лъикӀаб буго гьеб кӀиго ракагӀат гьениб балеб. Къаду какдаса цере хадуралел суннатал ратибатазул хиралъи, диналъул вацал. عن حسان بن عطية, гьесас бицараб хӀадис буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас амунла, من صلى أربعا قبل الظهر وأربعا بعدها, ункъо ракагӀат цебеги, ункъо ракагӀат хадуги, гьеб ракагӀат кӀиго, гьеб кӀиги какха цебеги хадуги барав чиясила, حرم الله لحمه على النار, гьесул гьанла жужахӀалъе хӀарам гьабила. Ай, жужахӀалъ цӀай чиясда рекӀуларо. ЖужахӀалъ жаниб кколаро. Гьелъул магӀна щиб бугеб? Ай, жужахӀалъ жанив чи рехуларо. ЖужахӀалъ цӀа хӀарам гьабуна, кинги жужахӀалъ жанив рехулев чи. Гьединал ратибатазул, диналъул вацал, батӀи-батӀиял риваятал руго, 12 щун, 10 щун, цоял ункъо бан. Муаккадал руго цинги, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам постоянного тӀад чӀей гьабура 10 ракагӀат. Гьеб гӀаги чияс цинги тӀасго тез бегьуларо. Гьеб бугоха кӀиго ракагӀат рогьалкатас цебе, кӀиго ракагӀат, кӀиго ракагӀат къалкатас цебе хадуги, макьилкатас хадуги кӀиго ракагӀат, богокатас хадуги кӀиго ракагӀат, рогьалкатас цебе кӀиго ракагӀат, амгутеха. Гьелеб 10 ракагӀат. Хотя бы гьеб муаккадаб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам тӀад чӀей гьабулеб букӀараб. Гьелда ракагӀат, ай, суннатаб как, гьеб рогьалкатас балеб суннатаб как, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам сапарацин толеб бугилан буго. Гьеб цӀакъ кутакаб яхӀ бахъулеб букӀанин базе. Гьелъ, диналъул вацал, цо-цо жо тӀабосго чияс. ГӀолохъанал батӀалъи кколаро, гӀолохъаналги гьол, диналъул вацал. Гьеб рогьалкат бац цебе вахъун, какда вахъун чӀараб махалъ, гьеб кӀиго ракагӀат, гьеб 2 минуталъ баз кӀоло чияс спокойно. Гьединги гъодин макьуги хозан вахъизе вахъун, чуриги гьамун, вахъун вехь какда жо. Банани щиб жинди кӀиго ракагӀат цебехъ. Гьеб кӀиго ракагӀат гьесие хирияб буго дуниялдаги дуниял бугебщинаб жоялдасанги. Цинги, диналъул вацал, ратила, иншаллагь, нилъер гьел тӀад чӀей гьабулел чагӀиги, цинги гьединаб тоха положение нилъер исиги батиларо. Гьединал чагӀазе тӀад босизе хирияб буго, диналъул вацал, цинги витрулъ как. Аби Гьурайрадаса бицараб хӀадис буго, диналъул вацал. قال أوصاني خليلي, дир гьудулас, ай, аварагас, дида васият гьамунила, بثلاث, лъабго жолдалъун. صيام ثلاثة أيام, лъабго къоялъ моцӀ жан кӀалги ккозе, من كل شهر, щибаб моцӀалъул. وركعتي الضحى, духӀаялъул кӀиго ракагӀатги базе, وأن أوتر قبل أن أنام, кьижилалда цеве цо витрал какги базе. عن أبي أيوب رضي الله عنه, гьесдаса бицараб хӀадис буго, диналъул вацал, أن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила, الوتر حق على المسلم، على كل مسلم. Витру бугила каждый бусурманчиясда бугеб хӀакъ. فمن أحب أن يوتر بخمس فليفعل. Щив вугониги жинца жиндие бокьарав щуго ракагӀаталдалъун витру базе, гьесие гьеб гьабейила. ومن أحب أن يوتر بثلاث فليفعل. ومن أحب أن يوتر بواحدة فليفعل. Лъабгоялдаги лъун, ай, чӀезе бокьарав, лъабго какги бан, лъабго витруги бан, гьедин чӀезеги бегьулесие, гьебги гьабелес. Бокьанани цо бан чӀезе къваригӀарав чиясе цоги бан чӀей, гьебги витру буго, диналъул вацал. Гьадин, диналъул вацал, гьаб витруялъул кутакаб гӀемерал хӀадисалги, цинги аяталги, аятал цере рещтӀун руго витруялъул цинги темалъе. Гьелдалъун абулеб буго, диналъул вацал, гӀезегӀан гӀалимзаби руго абулеб, гьеб витруялъ как тӀадаб как бугилан. Ай, гӀемерисел все равно абулеб суннатаб как бугилан, ругониги гӀалимзаби руго, диналъул вацал, кигӀанги гьеб абулел, гьеб витрал как даже тӀадаб бугилан. Ай, гьедин амраби гьениран рукӀиялъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам тӀадаб гьечӀо жо гьежан гьедин амру рукӀуларилан. Гьеб гӀиллаги бачун, гӀалимзабаз чамги гӀалимзабаз чамги витрал как тӀадаб бугилан. Щибха, диналъул вацал, гьеб витрал как? Цо ракагӀат банани диб ажру щол. 2 минут бугеб. Бого как бан хадуб, кӀиго ракагӀат ратибатги бана, гьединас хадуб цо витр бан кьиж бахан. Садилъ вахъулар чиясеха. Имам АхӀмадица абун, радияллагьу гӀангьу, гьеб бокьун лъан гьеб витру тарав чи, гьев вугилан жиндир дина жанибе жиндир тӀеренлъи, загӀиплъи бихьизабулев чи. Гьесие жиндир лъалес кколел жиндир дина жанибе жиндир загӀиплъи. Гьелъ абун буго имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, лъалаго букӀун гьедин бокьун гьеб витру тарав чи, гьев чи вугилан кошав чи. Ай, жиндир нафсалъе коши гьабулев чи вугилан гьев чи, гьев чи нугӀлъиялъе восиз къабул гьавизе рекъараб гьечӀилан. Гьедин гӀалимзабацги, имамзабацги, аварагзабацги къваркьун жо буго, диналъул вацал, витрал как, цо как гӀаги, цо ракагӀат гӀаги ругьун гьабизе ккола чияс, бого как бан хадуб, ратибат бан хадуб, цо ракагӀат гӀаги витру базе. Бищун гӀемер витрал ракагӀатал руго, диналъул вацал, 11 ракагӀат. ТӀокӀаб витру щиб гьечӀо. 11 щвезегӀан гьедин бокьухъ ралукӀун чи. Амма витру гӀезабизе ккола, нечётный гӀезабизе ккола чияс. Яги лъабго, яги щуго, яги анкьго, яги цинги ичӀго, яги 11. Бищун мустахӀикъаб буго, диналъул вацал, гьел разе, бого как бан суннат ратибат бан кьижана чи, цинги садилъ вахъизе вахъун ранани, гьеб буго цинги чиясул тагьажудалъулги кири щола, гьесие гӀемераб ажру буго, диналъул вацал, гьелъул цӀубараб хутӀба къваригӀула гьеб садилъ вахъизе вахъун как балев чиясул ажру бицине кканани. Гьединго, диналъул вацал, тӀад босе рекъараб, течӀого букӀизе рекъараб мустахӀикъаб суннатул муаккад буго зухӀаялъул как. ГӀаишатица бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьа, قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас балеб букӀанила, يصلي الضحى أربعا ويزيد ما شاء الله. Ункъо ракагӀат балеб букӀанила цинги, цинги бокьухъ цинги цӀигизги гьабулеб букӀанила. Жиндир асхӀабзабиги, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀурутӀулеб букӀана гьеб духӀа как баялда. АсхӀабзабаздаги, жиндир умматалдаги кутакаб ракӀ бухӀарав, гьезие къварилъи ккараб жо кутакаб захӀмат лъугьун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьезие лъикӀаб гурони жо къваригӀуларев. Гьел лъикӀаб букӀин сабаблъун жиндир асхӀабзабиги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелда тӀурутӀулел рукӀана. Абу Гьурайраца бицараб хӀадис буго, обго цебехъ бицараб хӀадис буго: «أوصاني», жиндие васият гьабунила Аллагьас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «بثلاث», лъабго жоялдалъун, «لا أدعهن حتى أموت», дица гьел тезе толарел дун хвезегӀан. «صوم ثلاثة أيام», лъабго къоялъ кӀал кквеги, «من كل شهر», щибаб моцӀалъ жаниб. «وصلاة الضحى», духӀаялъул какги. «والنوم على الوتر», витруги бан кьижизеги. Гьеб лъабго жо бугилан цадахъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, васият гьабураб, гьеб тезеги толареб, тезеги гьечӀолин цебе хвезегӀан. Гьедин кколеб букӀана, диналъул вацал, аварагасул суннатги, аварагас малъараб жоги асхӀабзабаз, щай асхӀабзабазе лъалеб букӀана аварагас кири цӀикӀкӀараб, пайда бугеб жо жидеда малъулареблъи. Гьединго витралъул, зухӀаялъул хиралъабаздасан буго, диналъул вацал, аварагасдасан бицараб хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муслимица бицараб: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة». Щибаб нилъер лагаялдайила, нилъер радализе рахъараб мехалъ, гьелда тӀад букӀунила, гьелда тӀад кколила садакъа, щибаб лага рикӀкӀун садакъа кьезе. Ай, садакъайилан абураб жо гьанже магӀна гьечӀо, диналъул вацал, цинги дубухъ кьолеб жо. Ай, щибаб лага рикӀкӀун цо лъикӀаб гӀамал гьабизе ккола чияс. Щибха бугеб? «فكل تسبيحة صدقة». Нилъес гьабулебщинаб тасбихӀги гьеб садакъа бугила. «وكل تكبيرة صدقة». Нилъес гьабулеб такбир, Аллагьу акбар абги, гьебги садакъа бугила. «ونهي عن المنكر صدقة». Цинги мункараб жоялда бихьараб мехалъ, гьелдаса нагью гьабиги, гьебги садакъа бугила. «ويجزئ من ذلك ركعتين يركعهما من الضحى». Гьеб 100 лагаялдасан ккараб гьеб садакъа, гьеб кӀиго ракагӀат духӀа банани чияс, гьеб кинабниги 100 лагаялъе цебеса садакъа гьабурагӀанаб кири бугила чиясе. Щибха, диналъул вацал, духӀаялъул цинги кӀиго ракагӀат, кӀудияб тамаша гьечӀо. Гьединго гьеб зухӀаялъул хиралъабаздасан буго, диналъул вацал, жиндир сабруги гӀарав, хасго батӀул кӀудиял чагӀазе. Цинги рукъун изе ун, рукъун макьуй бачӀунарго рукӀу кӀудиял чагӀи. Макьуги гӀун букӀула гьезие. Цинги какда нахъ рачӀун паракъат гьудин рукӀунелъел. Гьелъ гьезие рекъараб буго, диналъул вацал, гьаб хӀадисалда цинги хозагӀан гьаб хӀадисалда гӀамал гьаби. Щибха хӀадис буго, диналъул вацал? عن أنس بن مالك бицараб хӀадис буго, диналъул вацал. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى الغداة في جماعة, щив чи вугониги жинца рогьалил как жамагӀаталда барав, ثم قعد يذكر الله تعالى حتى تطلع الشمس, цинги жив машгилалда жанив гӀодовги чӀарав, бакъ баккизегӀан Аллагь рехсола, ثم صلى ركعتين, цинги жинца гьеб кӀиго ракагӀат зухӀаялъулги барав, كانت له كأجر حجة وعمرة, гьесие бугила, диналъул вацал, хӀажги гӀумраги гьабурагӀанаб кири, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, تامة، تامة، تامة, лъабго нухалъ тӀатӀала Аллагьас абулеб буго, хӀажги гӀумраги гьабурав, тӀубараб хӀажги гӀумраги гьабурав чиясулгӀан кири бугила гьесие, гьеб цо къоялъ гьедин чӀанани, рогьалил как барас бакъ баккизегӀан, цинги гьенибги чӀун, гьениб лухӀаялъ как бан, цинги гьелдалъун тӀубазабурав чиясе. Гьеб жо кӀудияб тамашаб жо, диналъул вацал, хасго батӀа гӀолохъабазуницин сабру гӀала, гӀолохъаби макьу бачӀулаго, цинги сардилъ кьижуларо. КӀудиял чагӀи сардилъги кьижула жинда заман, рогьалил как бан хадуб, гӀадал батӀа гьезие макьу бачӀун хола гьезие кӀоларо. Паракъат машгилалда жанив гьедин чӀанани, нуж чӀоларун, диналъул вацал, хадур рачӀунеб гӀелги чӀола, цинги гьезиеги гьеб берцинаб примерги букӀула. Нужеца гьабураб гьелъулги буго нужер кири, гьеб нужеца бихьизабураб, гӀадамазда бихьизабураб, гьеб лъималазда бихьизабураб, гӀолохъанаб бакӀилаб гӀелалда бихьизабураб, гьеб мисалалъулги буго нужер кири. Гьеб нужеца гьабалъун, нужеца гьабула гьабалъун бихьизе бихьун гьабунани, гьез гьабула бугебгӀанщинаб заманалъ гьелъул кириги буго нужер, диналъул вацал. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.